Oh oui. Allez les gars, c'est parti dans la sombre pêche. En live tout de suite mon pote. J'en ai un. Ouais, il est pique. Le leur il paye sa mère. Ouais, il est pique. Oh oui. Il est là Stéphane, le piranha à la veine bleue. Wesh Ezox, le grand Ezox, comment ça va mon pote? Il est là Yobax, comment ça va Yobax? Oui, le king est parmi nous.